Arulankhani ena chonde. Muzikhala anthu. Kumajaja. Kumaona kuti munthu uyu condition imene ali ndingafunsa mafunso. Anyway, uyu ndi MP wa ku Zambia amene walephera zisankho. Ndiye zisankho zimene zapitazi basi tulankhani unakubwera kuti amachatuza unabwera kuti ndeno amene ndikupati ndikamuona tulankhani ndikamuona MP akubwanyira kuza ase ndizambiri zoganiza. Guys, ukusukukhale yayi. Tiye ndizikhale bwino guys. Zanu mungapanga choncho. I don't know if the story is real. Kawano based on the information limenda ngoyipezaso. Kama I'm not kuti I've told you stop following me. Leko kunkonka. Nichani kai. Aro. Iwe. Uzaninge nesama problems, eh? Uzaninge nesama problems. Ninavambiri kokanyiza pano wafe. Ninavambiri kokanyiza. Leka kunikonka. Nakuza tileka kunikonka. Nisi sumvera. Okay. Sumvera. Anaenda. Naenda naleka. Nifunza una nikamishtundu. Okay, naenda. Sorry sir. What do you want to ask? No, it's about the results, sir. What the results? My results are child. Tamvera chikulima noto notoko. Iwe. Manyanga chikulima noto ni kwembo konkai. Don't you know where the totaling center is? Suspa kwa totaling center pano konkai. Now, the question is, are you happy with the results or what, sir? I've said stop following me. Nakamba chapati, stop following me. Simple.